Azul. Teɣli-d yiwet tallit ugeffur neɣ lehwa ass-akini n wass n ssebt amenzu n furar 2025 di temdint n Tizi Wezzu, i yeǧǧan iberdan ɣerqen deg waman. Ula di le centre-ville, akka tettwalim dakini yiwen l'arrêt i d-yezgan dinna i tlemmast n temdint, bac ad tṣubbeḍ di le bus, ilaq ad tejgelbeḍ, axaṭer ad d-tafeḍ am terga n waman i yettɛeddayen. Donc, d yiwet vraiment tallit i d-yeɣlin di yiwet teswiɛt, ɣef ssaɛtin u nus à peu près. Ur tṭul ara aṭas ɛla kulli ḥal, mi tewwet tewwi-d aman aṭas imekwan anda d-ttemlilen akkagi, gênent la circulation, surtout wid ileḥḥun f uḍar, s tkeṛṛust, plus ou moins diɣen llan imekwan anda ttgellayen. Ncallah kan barrage n Taksabt ad yeččar, ad ččaren tgelmimin, igelmimen, akked diɣenni levyur, u ttejra d iɣersiwen, ad ččen, ad swen aman akken ilaq. Tanemmirt.